Wyżeli do Betlejem pasterze, grając rocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Ediku, Tomeczku, najlepsze życzę Łukasz tutaj z plażą morza. Tak, to jest nasze drzewko świąteczne, które przyzdobiłyśmy liskami. Od Betty, myślimy o Was, jesteście, Ciepło bardzo i jesteście mokro. wzorem kochanych osóbek. No i co? Tyle. Taką parą kiedyś chciałam być. Taką parą chciałybyśmy kiedyś być. Dzięki za to. Kochamy Was.